Mae hi'n dawel iawn yng ngardd meithrinfa Cywion Bach bore yma. Be nawn ni heddiw, tybed? Beth am gael helfa drysor yn yr awyr iach? Mae Dewin yn mynd i guddio ei het hud ar hyd a lled yr ardd. Tybed ble mae'r het? Alli di ddatrys y cliwiau? Dyma'r cliw cyntaf. Creu cacen o fwd neu gawl mawr o ddail. Chwarae coginio mewn glaw ac mewn haul. Dyna hi. Mae'r het ar ben y gegin fwd. O, edrycha! Mae'r iâr wedi gweld yr het. Cer o 'ma, gloi! Da iawn! Tybed ble fydd yr het yn cuddio nesa? Dyma gliw arall. Mewn parc neu yn yr ardd, ar sêt fach dwi'n siglo, yn ôl ac ymlaen, yn chwerthin a joio. Mae het Dewin ar bwys y siglen. O, da iawn chi! Dyna het Dewin. Dyma gliw arall. Mae'n amser chwarae yn yr ardd. Rhaid gwisgo'n gynnes mewn cotiau hardd. O, da iawn chi! Dyna het Dewin. Mae'r het ar y gadair. Ble awn ni nesa? O, dyma le doniol i guddio'r het. Anifail bach doniol, gwyn yw fy mhlu. Troi mhen nôl a mlaen, o ie, dwi'n dodwy. Mae'r het wrth y cwt ieir. Hwre! Da iawn chi'ch tair am ddarganfod het Dewin. Ble mae'r het nawr? Dwi'n fflwfflyd ac annwyl, dy chlustiau mawr hir. Dwi'n hoff iawn o ddoron a sboncio drwy'r tir. Mae'r het ar y cwt cwningen. Ac mae Dewin a Doti yn y goeden hefyd. Dyna helfa drysor dda. Am hwyl! Amser dathlu nawr, gydag ychydig o fwyd a llaeth yn nyth y goeden. Mae Doti yn cael gwledd. Hwyl fawr am y tro, tan ein hantur nesa!